Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes iawn I chi I roedfa ddigidol y bore yma. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli a ni a rhai o ferched capel Cana Banc y Felin y bore yma. Croeso cynnes I chi gyd. Da, beth lle cael I chi heddi? Diod poeth neu oer? Poeth os o'ch yn dda, diolch yn fawr iawn I chi. Dim problem, coffi neu de? Disgled y goffi fi, diolch. Di neu gwyn? Gwyn. Latte, cappuccino, flat white neu mocha? Flat white heddi, diolch. Regular large neu extra large? Regular, diolch. Single shot neu double shot? Single. Full fat, semi-skimmed neu skinny? Semi-skimmed yn cys i o'r end, fe? Ie, siwr o bod, diolch. Sugar? Oh, please. Gwyn neu frown? Gwyn, os gwelwch yn dda. Un a hanner neu ddwy lwyed? Un ac un yn gwmni. Mwg neu gwpan? Mwg, please. Gret. Ddeiwch coffi eich ffordd nawr. Y ble hoffech eistedd? Ti mewn neu ti fas? Seddai, ti fewn iddi, diolch. Ar bwys y bar, y drws neu'r ffenest? Y bwys y ffenest. Ewynebu'r hewl, yr ardd neu'r lôn gefen? Gwynebau'r ardd, diolch yn fawr. Bwrdd I 1, 2 neu fwy? Un, sgwennwch yn dda, un. Okidoki, coffi ar y ffordd. Diolch yn fawr iawn I chi. Gyda llaw. Ydych chi cael rhywbeth I fwyta gyda'ch coffi? Dim diolch. Hynna beth od. Mae digon o ddewis I gael ma fyd. What? Bob
dydd, mae miloedd o bobl yn ein byd yn treulio oriau o'u hamser yn gwneud penderfyniadau oherwydd ei bod yn wynebu dewisiadau. Dewisiadau yn ymwneud ag ysgol neu addysg, gwaith, teithio neu arian. Mae'r penderfyniadau a wnawn yn cael ei gyrru gan ddewisiadau, cymhellion, anghenion, ofnau, dyheadau a ffydd. Weithiau mae diwylliant neu foeseg yn dylanwadu ar y penderfyniadau a wnawn. Mae'n beryg bod rhai o'r dewisiadau a wneir gan y genhedlaeth iau yn cael ei dylanwadu gan bwysau cyfoedion, peer pressure. Mae gallu person i wneud penderfyniad synhwyrol yn gofyn bod gan yr unigolyn ddigon o wybodaeth a dealltwriaeth dda o'r mater neu'r broblem dan sylw. Weithiau mae'n well siarad â phobl a cheisio eu harweiniad a'i cyngor. Nid rhywbeth newydd yw cael ein wynebu a dewisiadau. Roedd gan Efa ddewis pryn ai yr oedd am fwyta'r ffrwyth yn yr ardd, ac mae effaith dewis anoeth Efa yn bell gyrhaeddol. Ac mae'r Beibl yn frith o hanesion am bobl yn wynebu dewisiadau. Bu rhaid i ddisgyblion yr Iesu wynebu dewisiadau, naill ai aros adre neu gadael popeth i'w ddilyn. Un diwrnod, roedd Iesu'n sefyll ar lan llyn Galilea, ac roedd tyrfa o bobl o'i gwmpas yn gwthio ymlaen i wrando'r neges Duw. Gwelodd fod 2 gwch wedi gadael ar y lan, tra roedd y pysgotwyr wrthi'n golchi'r rhwydi. Aeth hi mewn i un o'r cychod, a gofyn i Seimon y perchennog i wthio allan ychydig oddi wrth y lan. Yna esteddodd a dechrau dysgu'r bobl o'r cwch. Pan oedd wedi gorffen siarad, dywedodd wrth Seimon, "Dos â'r cwch allan lle mae'r dŵr yn ddwfn, a gollwng yr rhwydi ti gael dalfa o bysgod." "Meistr," meddai Seimon wrtho, "buon ni gweithio'n galed trwy'r nos neithiwr heb ddal dim byd. Ond na mai ti sy'n gofyn, gollynga i ar rhwydi." Dyna wnaethon nhw, a dyma nhw'n dal cymaint o bysgod nes i'r rhwydi ddechrau rhwygo. Dyma nhw'n galw ar eu partneriaid yn y cwch arall i ddod i'w helpu. Pan ddaeth yr rheini, cafodd y 2 gwch eu llenwi a chymaint o bysgod nes i bod bron a suddo. Pan welodd Seimon Pedr beth oedd wedi digwydd, syrthiodd ar ei luniau o flaen Iesu a dweud, "Dos i ffwrdd oddi wrtho i, arglwydd, dwi'n normod o bechadur." Roedd Seimon a'i gydweithwyr wedi dychryn, wrth weld faint o bysgod gafodd ei dal. Ac felly hefyd partneriaid Seimon, Iago Iwan, meibion Zebedeus. Dyma Iesu'n dweud wrth Seimon, "Paid â bod ofn. O hyn ymlaen byddi di'n dal pobl yn lle pysgod." Felly ar ôl llusgo eu cychod i'r lan, dyma nhw'n gadael popeth i fynd ar ei ôl.
Cymer fy munudau fod y fydd yn llifo dy glod. Cymer di fy nwylo'n rhodd, fydd i'w wnaeth i'r wrth dy fodd. Cymer i o'r fy wneud roed i, gwna hwy'n weddau dder o ti. Cymer di fy llais yn lan, am fy mrenin boed fy nghan. Cymer fy ngwefusau, llanw hwynt a ddeiriau di. Cymer fair ar das i ddim, min i fy nhw'n natal dim. Cymer fy nghyneddfaen llawn, i'n wasanaeth tro bob dawn. Cymer mwy fe wyllus i, gwna hi'n un ar eiddo ti. Cymer i ti'r galon hon, yn o'r seddfaen dan fy mron. Cymer fy serchiadau o'r, wrth dy draed rwy'n bwrw stor. Cymer arglwydd, cymer fi, byth yn unig o lli ti. Ie, mae dilyn Iesu yn golygu gwneud y dewisiadau cywir. Enghraifft, gwneud ein gorau glas i weithio tuag at degwch yn ein byd. Un ffordd o wneud hynny yw drwy gefnogi masnach deg. I ni gyd yn gyfarwydd ar logo hwn erbyn hyn, sef marc masnach deg. Mae masnach deg yn fudiad byd-eang sy'n rhoi pobl ar blanet o flaen elw. Pan fydd cynhyrchwyr yn derbyn pris teg ym eu nwyddau, mae'n arwain at well ymgylchedd gwaith a gwell ansawdd bywyd iddyn nhw a'u teuluoedd. Mae masnach deg yn cefnogi phartneriaid i gymryd perchnogaeth o'i busnes ac i rymuso gweithwyr i reoli dyfodol eu hunain a chydweithio'n ddemocrataidd. Felly, mae gennym ddewis, naill ai i chwilio am y fargen orau mwyn safio cwpl o geniogau, neu fuddsoddi ychydig mwy o geniogau a chefnogi masnach deg. Mae'r marc masnach deg gobeithio yn ein helpu ni i wneud y dewisiadau cywir. Pob mis Mai, i ni'n cael y dewis i osod ychydig o arian yn yr amlen goch hon neu beidio. Dyma amlen cymorth Cristnogol, ac fel dinasyddion da, fe gewn ni'n harwen i gefnogi apel wythnos cymorth Cristnogol bob blwyddyn. Eleni mae cymorth Cristnogol yn dathlu i phen-blwydd yn 80 oed. Dechreuodd y gwaith arloesol hwn yn 1945, pam cafodd cymorth Cristnogol i sefydlu gan eglwysu Prydain ac Iwerddon i helpu ffoduried yn dilyn yr ail ryfel byd. Ers 80 mlynedd, mae wedi darparu cymorth dyngarol a chefnogaeth hir dymor i gymunedau tlawd ledled y byd, gan dynnu sylw at ddioddefaint, mynd i'r afel ac anghyfiawnder
a hyrwyddo hawliau pobl. Yn yr 1940, bu cymorth Cristnogol yn gweithio i helpu ffoduriaid mewn angen ar ddiwedd yr ail ryfel byd. Codwyd mwy na 80,000, sef byti 2,000,000 yn ein harian ni heddi, ar gyfer cyflenwadau brys yn Ewrop gyfandirol. Cefnogwyd eglwysi a phartneriaid ynddo i ddiwallu anghenion eu pobl. Yn yr 1950, lansiwyd wythnos cymorth Cristnogol am y tro cyntaf i godi arian ychwanegol. Parhawyd i helpu ffoduriaid ar dir mawr Ewrop. Cefnogwyd sefydlu'r gwasanaeth gwirfoddol tramor VSO i alluogi pobl ifanc i wneud gwahaniaeth, a chynigiwyd cymorth i eglwysi mewn gwledydd i ddiwallu anghenion bobl tlawd. Yn yr 1960, fe wnaeth cymorth Cristnogol wahaniaeth mewn argyfyngau a ffeithiwyd yn Nigeria ac yn Kenya ac India. Crewd y pwyllgor argyfyngau trychinebau, DEC, sef y Disasters Emergency Committee, fel bod asiantaethau'n cael ei gweld yn cydweithio mewn cyfnodau o argyfwng dyngarol. Yn yr 1970, pontiodd cymorth Cristnogol rhwng addysgu cefnogwyr gartre am achosion sylfaenol tlodi a gweithio gyda phartneriaid dramor i'w ddileu. Lansiwyd ymgyrch hefyd i annog pobl i fyw yn syml. Yn yr 1980, adeg newyn Ethiopia a sychder Mozambic, ath cymorth Cristnogol ati i gwrdd â'i hangen. Arweiniwyd lobi torfol yn y Senedd i alw am fwy o gymorth. Crewyd cyngrair De Affrica i fyny diwedd ar apartheid. Yn yr 1990, aeth cymorth Cristnogol ati i gysylltu gwaith mewn 50 o wledydd tlawd ac ymgyrchoedd ar ddyled y byd, Masnach Deg, a pholisiau'r gronfa ariannol ryngwladol a banc y byd. Heriwyd hefyd stigma ar wahaniaethu a brofir gan bobl sy'n byw gyda HIV yn Affrica is-Symhara. Cefnogwyd ffoduriaid yn Kosovo a darparwyd bwyd iddynt. Yn negawd cyntaf y ganrif newydd, ymgyrchwyd i wneud tlodi'n hanes mewn ryfel yn erbyn terfysgeth. Cyrheiddwyd mwy na 500,000 o bobl gyda bwyd a lloches a gofal iechyd ar ôl tsunami Asha. Yn ystod ail ddegawd y ganrif newydd, hysbyswyd ac ymgyrchwyd gan cymorth Cristnogol yn erbyn newid hinsawdd, ac mae'n parhau i weithio gyda phartneriaid lleol ar lawr gwlad i wneud gwahaniaeth ymarferol i fywydau tonnau newydd o ffoduriaid yn lleol ac wrth ymgyrchu ac eiriol dros newid yn fyd-eang. A dyma gyrraedd y presennol, a cymorth Cristnogol yn dathlu phen-blwydd yn 80 oed. Ni bia cymorth Cristnogol. Pwy ni? Wel, yr eglwysi, ein helusen ni yw cymorth Cristnogol. Dyma'n cyfrwng ni i gefnogi apeliadau ac ar fy gyfyngau yn ein byd ni, os mai dyna yw ein dewis ni. Wel, diolch yn fawr iawn ac am y coffi, oedd hwnna'n hyfryd, ardderchog, diolch. Wel, rwy'n falch iawn eich bod wedi gwneud y dewis cywir, oherwydd mae lot o bobl heddi yn gwneud y dewis anghywir. A wi ddim yn sôn am ddewis paned o goffi, ond gyda phethau llawer mwy pwysig. Dwi ddim wastad yn hawdd ydw i. Mae rhaid i ni wneud yn gorau, cofiwch. Yn diolch i chi am ddisgled y beth. Diolch am y baned y beth i. Popeth yn iawn. Galwch chi beto. Diolch yn fawr i chi.
O na bawn yn fwy tebyg I Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd I wasanaethu Duw. Nid ei fwy na'i hunan y daeth I lawr o'r ne, a'i roi ei hun yn aberth dros eraill naeth e fe. O na bawn I fel e fe, o na bawn I fel e fe, o na bawn I fel e fe, o na bawn I fel e fe. O na bawn yn fwy tebyg mewn gweddi'r Iesu mad, yn ciliau efo'r mynydd I alw ar ei dad. Yn nghanol dwfn ddistawrwydd ymhell o sŵn y dre, fe hoffai ddal cymundeb a'i dad oedd yn y ne. O na bawn I fel e fe, o na bawn I fel e fe, o na bawn I fel e fe, o na bawn I fel e fe. O na bawn fel yr Iesu yn llawn a wyddfryd pur, I helpu plant gofidiau ac esmwyddau eu cur. O na bawn fel yr Iesu yn maddau pob ryw fai, roedd cariad yn y marllwys o'i galon ein ddidrai. O na bawn I fel e fe, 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 o na bawn I fel e fe. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd, helpa ni I wneud y dewisiadau cywir. Rho'r dewrder I ni wneud yr hyn sy'n gywir, ffydd I gredu yn ein dewisiadau, ac ymddiriediaeth lwyr yn o't ti'n cynnal ni. Arglwydd grasor, deithos yn dy fab Iesu Grist I ymlygu dy gariad ath dosturi at y blant, I sefydlu dy deyrnas ar y ddeiar, I'n galw I fod yn eglws I ti, ac I osod arnom y cyfrifoldeb o eiriol dros dy fyd, ac I wasanaethu'n gilydd yn dy enw. Disg ni sut I weddio, ac am beth i'w ofyn. I ymddiried yn dy gariad, ac I wybod y fod drwy ein hymbiliau ni yn sianelu dy ras I eraill. Gweddiwn arglwydd dros y cleifion a'r cystuddiol, y galarus a'r unig, yr amddifad a'r di-gyfaill, a'r sawl sydd heb neb I weddio'r trostynt. Ar ran cartrefi a theuluoedd, yr rhai sydd ymhell oddi cartre ac yn unig yn hwyr y dydd. Ar ran y tlawd a'r di-gartre, y ffoduried a'r newynog, a phawb sy'n dioddef oherwydd trachwant eraill. Ar ran arweinwyr y gwledydd, yr rhai osodwyd mewn awdurdod, a ran pawb sy'n ymdrechu dros gyfiawnder a ryddid, a phawb sy'n ceisio heddwch rhwng cenhedloedd. A ran yr eglws ledled y ddeiar, a phobl ddiw ym mhob man. I ddwylo di o ddiw dad, y cyflwynwn ein hunain, ein gilydd a'n gweddiau, gan ofyn I ti yn defnyddio I gyflawni dy wyllus ac I estyn dy deyrnas. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio I ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, diled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd.
Dy roi i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddew nina i'n dyledwyr. Ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa, a diolch arbennig i ferched Cana am gynorthwyo. Tan y sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.